like diamonds, break the silence, come crashing into my little world. People tell me, feels right through me, yeah, that you understand. Tervist! Täna toimus üle-eestiline noorte muusikateatrite esma casting uueks muusikaliks leidmaks toredaid uusi näitlejaid, lauljaid ja tantsijaid. Esimene casting toimus Tallinna 32. keskkoolis ja castingul osales liiga 30 noort, kes olid kõik väga tublid ja said oma ülesannetega kõik väga hästi hakkama. Ootame järgmistele castingutele erinevatesse Eesti paikadesse uusi noori. Linnadeks on meil Pärnu. Mis toimub siis homme, viiendal. Tartus on casting 11. April, Rakveres 12. April, Kuressaares 18. April ja Türil 25. April. Nii et kõik võtke oma julgus kokku, pange tantsusussid valmis, köhige hääl puhtaks, mõelge üks tore luuletus välja ja ootame teid juba teile lähimas linnas. Eelregistreerimine on aadressil noortemuusikaliteater@gmail.com ja lisainfot saate Facebooki lehelt üle-eestiline noortemuusikaliteater. Kohtume teiega juba teile lähimas linnas. Kohtumiseni! Kohtumise!